Gianfranco Colombo Angera Non una foglia resta sopra i rami Esse sono tutte sparse sulla terra Seduto sulla panca solitaria Nell'ombra d'autunno del tramonto Solo coi resti della vita mia Ancorti guardo, dolce mio paese La tua bellezza non tramonta mai Ma si rinnova mentre io mi invecchio Tu rappresenti il mio perduto ieri E ancora per poco anche il mio domani Sei il teatro amabile e incantato Sul quale giorno per giorno Ansiosamente ho recitato Col sorriso il pianto La parte che il destino mi ha segnato Dire Angera è come dire amore Amore fatto di case e di piccole onde Fatto di verdi e di azzurre visioni Di ricordi e di sogni perduti Un amore che dura da sempre È nato col mio primo respiro Sei acceso nel mio primo sguardo Tutte le cose che amo son qui Raccolte nel tuo splendido seno Fasciato d'azzurro Oh Angera Qui tra il respiro del lago E il romantico ciel della rocca Sei la visione più cara Angera Sei il granello di mondo Che appartiene ai miei occhi Che appartiene al mio cuore Che appartiene ai miei occhi Che attacassi Che sp office Che da l'imm poka Che che è intra Chevo a chi